kgati ba re ya ho yane ba o isa ho yane mare manufacturer ha fellwe ke supply bisa ho Jehova mme sefe le sefe sa o se hloka sile tsona bebele le sina wa ke ona modimo ska ga bona re le tshela re leuwe hona le ya re neile re nentse ka batla tete bruti re nentse re tsoma jolo ka mang le mang mara ra kopana le moyetsi wa lehodimo le lefatshe o sale teng bosibo bona mme le ntse la hae hore mme sefe le sefe sa o le se kopang re se nna wa yona modimo wona re nna wa dintho ke modimo o ka nna itsomela o ta fellwa hona le ba bangata ba itsometse ma hona le mo se tla khitla le jete ha se khitla o hloka monga dintho haleluya e ka nna ba bona bophelo ba ho ntse bo ya hantle ho le ke lo tsela pele hona le mo tla khitla le jete e bo hloka monga dintho ya di entse haleluya ya o gadile pele le fase le thewa ya ila re kena le meraro e metle ka bophelo ba ha morena Jesu wa boko ha ke batlo tlo nka nako e telele ke banena ha re tswela pele e re yes se re se kopa re se newa ke modimo ona mara hona le melao le melawa mme sefe le sefe re se newa ke modielo le baka ke le fe hope hobane re boloka ditaelo tsa hae condition re boloka ditaelo na wa di boloka ditaelo tse haleluya motho mo a ka nna re ke di boloka ditaelo mara ha re ke re di phetlela ke di fini ditaelo tsena ha monneno a bua ka tsona o re verse 23 o re metaelo yeo ya ona ke hore le dumele le bitso la Mora wa ona Jesu Kriste metaelo yeo ke hore re dumele le bitso la Mora wa Modimo ele Jesu ho ba le specification na Mora yena ke ma amen baka nna ba bateng ba ba ngata lefatshe ma ho tsona o nkile yena ena ke ya bitswa Jesu Kriste ba ba ntate moruti ba la tate ba ra ba bang ba ntse ba isa batho modimo mare na ko fe amen le ke koka le motho e mong ho bo fitla e mong ka tsa sileleng ha fitla ga Paulo sitsa pota o bua ka Paulo se a ngotse bebele ka ke manyo re ka ra mo tshepang ha Paulo se a ntse re fahlama a re mahomete o teng a ka re fa thuso mahomete o teng o tshwere ditaba tsa modimo mare mo ke balang ho thwe ho ba le dumela le bitso la Mora mahomete a se Mora ke mo profeta ha re fa ke mo profeta re hloka Mora ha re hloke papa re hloka Mora ha re hloke daddy re hloka Mora haleluya e ka nna ba ba file oli ngwanaka e re go feta o hlotoni o hloka Mora e ka nna ba ba file sewasho ha o hloke sewasho o hloka Mora ha ya ke sa sewasho mo ha ya ke sa oli mo ke se le bitso la Mora ho temme sotla sa o se kopang le senna wa ke modimo ho ba le boloka ditaelo metaelo yeo to re le tumela le bitsong la Mora prophet emela ka thiko ke batla Mora dediwe emela ka thiko ke atla ke batla Mora Mora le batla Mora ke hloka Mora morena Jesu wa bokwe ke hloka Jesu phamisa mmatso wa lona phamisa mmatso wa lona tate moruti tlo tla re etella pele ka mantswe ya thapelo ha e ba hloka Mora morena Jesu Kriste ya bokwa ho mme ke arapela ka lebitso la Jesu a sa rapela ya kula o fola hona jwale ka lebitso la Jesu ya hata le tokiri thokolosi di a tsamaya bosigo mbona ha Mora a kena wa phasa ka lebitso la Jesu ya